tantôt que les gens ont été inspirés pour leurs poèmes, soit par la peine, la peur, l'amour, mais aussi par toutes les émotions que la frénésie des séries éliminatoires au hockey peut nous apporter. Quelle joie pour moi d'avoir été nommée pour lire le poème de Catherine, c'est ça Catherine? Qui est une passionnée du hockey, mais surtout du bleu, blanc, rouge, tout comme moi. Depuis juin, je comptais les jours pour que l'automne m'amène enfin ces beaux moments qui nous entourent lorsque s'amènent nos Canadiens. Ces émotions qui nous chavirent dans la défaite et la victoire nous font pleurer et nous font rire en nous transportant vers la gloire. Les événements qui se bousculent nous font des fois craindre le pire, comme quand descend le crépuscule sur ces rumeurs qui s'étirent. Mais le soleil doit se lever pour éclairer de ses rayons toutes les prouesses inachevées parcourant cette 102e saison. Donc, savourez, chers partisans, tous ces moments d'excitation, qu'ils soient tristes ou enlevants, c'est la coupe que nous aurons. Malheureusement, ce ne serait pas tout à fait ce qui est arrivé. Un poème sur le café, pour moi qui ne bois pas de café. Je vais quand même faire voir les paroles de Martin. Café, café. Ah, café, café. Ce breuvage si bon et chaud, qui me garde réveillé quand je me lève tôt. Que je sois en français ou en mathématiques,
Ce liquide savoureux m'aide à faire mes travaux académiques et me rend si heureux. Ah, mon cher café, que ferais-je sans toi? Chaud et noir comme une nuit d'été, avec toi, mes travaux deviennent tous une proie. Grâce à toi et toute ta caféine, l'hiver, tu me gardes au chaud. Avec une odeur fine, tu m'empêches de dormir sur mon bureau. Maintenant, on aura les vendredis, Vive les vendredis par Christian Deschamps. Les vendredis ont été inspirés du poème écrit par David Bazinel l'année dernière, intitulé Les lundis. J'avais demandé à David de faire une suite, il n'a pas voulu, alors c'est moi qui l'ai fait. Après les troubles du lundi, nous voici le vendredi. J'en ai rêvé toute la nuit, au point de ne plus vouloir sortir de mon lit. Dès le matin, je me lève joyeux, mais un brin endormi. Je me prépare tout de suite des œufs garnis, que j'avale en 2 secondes et demie, puis j'enfile mes vêtements fleuris. Rendu en classe, je respire une avalanche de connaissances de chimie, apportée par mon prof favori, Gustave Bitti. Grâce à lui, mon vendredi sera comme un samedi après-midi. Si la semaine comptait 5 vendredis, il me semble que je n'aurais pas le goût d'être assoupi. Je serais toujours ragaillardi par cette belle école remplie de poètes de génie. Dead doll eyes. Dead doll eyes are something I have because of the innocence I can never get back. I have something most girls lack, the ability to twist and turn my soul black. In this darkness deep within my eyes, can you see the horror that lies? Can you see how I'm confined inside, to myself, all alone, darkness to hate, deep to the bone? In these dead doll eyes, the light was taken. Yes, by surprise, the light is something I lack, something I'm trying so hard just to get back. The light will never be as bright, never like before, but something a little less than before, a simple shimmer and nothing more. Enough shimmer where you can see the truth in me of what I used to be, of what I can, and what I'm trying to be again. You know it's hard because of where I've been, what I've been through, but the shimmer is coming too as the dead dull eyes are fading too. Dans leurs yeux, l'envie folle
avec une canne. Je me sens comme un dieu sur sa bécane. Je suis le désordre du vent. Je ne me colle pas à l'ordre du temps. Comme un ange au paradis, pas une plante qui pourrit. Je vais partout autour du monde. Je ne fais pas des tours en rond. Je suis libre, donc je file. Quand les jours sont longs à main, j'aime le goût des chants des oiseaux éloignés. Et quand mon esprit s'éloigne de là, je me souviens de cet amour éloigné. Je vois plein de plaisirs, inquiètes et songeuses. Ni chants ni fleurs ne me plaisent plus. Triste et joyeuse, je partirai. Si je le vois un jour, l'amour éloigné, mais je ne sais pas quand je le verrai, car nos pays sont éloignés. Il y a trop de chemins et de passages, et pour cela, je ne suis pas voyante, mais que tout soit comme il plaît à Dieu. Que Dieu qui créa tout ce qui va et vient, et forma cet amour éloigné, me donne le pouvoir, car j'en ai le pouvoir de voir cet amour éloigné. Si favorablement que la chambre et le jardin me sembleront toujours un palais.